Subimos en busca de los machos por la garganta de la Serrat. Parte del grupo irán por delante y otros observarán el movimiento de los machos para facilitar el rececho. Luis nos lleva por la vereda que sube hasta la Angostura, zona querenciosa de la cabra montés por la comida que tiene y la tranquilidad de la zona. Luis y Gustavo se detienen para observar las laderas en busca del macho que están buscando. Hay un grupo que podría servir.